Radio Katabalos, mas pinagkita, mas pinalakas, mas pinaganda, at mas lupit sila. Kaya dapat abangan ang mga programa sumasa kaya huwag maglipat sa basta Radio 98.3 Radio Katabalos FM. Katabalos News FM 98.3 mas pinatibay, mas pinalakas, mas pinaganda, mas pinalaman, at mas lupit sila. Mas lalong pinaganda ang mga programa at sumasa kaya huwag kang maglipat sa iba. 98.3 Katabalos News FM. Oras sa Pilipinas, alas 7:02. Ngan ini nga oras ginadara sa yusan ng Katarman Weekly Tribune, Barangay Dalakit, Katarman, Northern Samar. Suman sa aga. Para sa tulong ng tangkong ni serbisyo publiko, papalangan sinpata sa mga pagbalita o barangay sa mga dapat sa turismo ng mga balita sa Bisan Inilapit. Mapapatiyan, alas 7 tugtog, alas 8 san aga linisin ng estasyon. Suman aga. Dikang sa 98.3 Radyo Katarman News Center, iyon o si Eugene Montaño Ingano. Suman sa aga. Mopay nga aga mga kasangkayan niya ng adlaw San Martes, Enero City to'y 2020. Ngan na para sa mga laray uluhan sa atong mga magpasok nga mga balita. Sa ato balita nasyonal, paghisgot sa ginduduso nga baladnon sa franchise renewal sa ABS-CBN ginapapalaksi na sa Kamara. US-Iran tension, Armed Forces of the Philippines asset para sa evacuation sa mga Pilipino nga tingali grumabi pa ang tensyon, igin-aandam na ni Presidente Rodrigo Duterte. Programa nga patak kontra polio gimpahilawig pa sa DOH. Motion sa ampatuan na convex titikangan na nga igsalang sa hearing. Dagdag bawas sa produkto nga petrolyo iniya na nga adlaw San Martes. 300 nga mga Pilipino igin-evacuate tungod sa bush fire sa Australia. 4.1 trillion national budget ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte. Same-sex marriage sa Pilipinas diretso na nga ginbasura sa Supreme Court. Mga overweight nga kapulisan ginpapaibanan ang timbang ni PNP Officer in Charge Gamboa. Ang tabayanan aton weather bulletin pinaagi sa Pag-asa dinhi sa aton probinsya. Sa balita naman dinhi sa aton dapit, mga kooperatiba o electric cooperatives nagpapangarok sin halawig na paghulat sa mga konsumidores didasan mga gintamaan na sa bagyo nga si Ursula dinhi sa aton sa Eastern Visayas.
landslide dida sa Eastern Samar padayon nga diri na aagian ang kalsada nga nahulugan sin mga dagko nga tipak sin bato. Mild quits o mahinay nga pagbayog nga na-experiencehan sa Samar provinces, waray na report nga casualties sugad man mga danyos. Nga nakatarman na Power Shuttlers first anniversary badminton tournament na kuha ang gold medal sa Katbalogan City. Sa balita regional, sa magturutdo nga drug personality ginpatay sa atubangan mismo sa mga estudyante dito sa La Union. Training manager sa namatay nga police trainee sa Surigao gintanggal na. Tribal leader ginpatay sinupat nga gintutuhan nga mga rebelde nga New People's Army o NPA sa Bukidnon. Sa balita international, sa 66 katawo patay sa baha nga na-experiencehan dito sa nasod sa Jakarta. Kampo ni President Trump gintagan bugat nga aram sa United States Congress ang pagpatay kan Soleimani. Bushfire sa Australia o posibleng mag-iha pa sin pira ka bulan na sumalasan Prime Minister. Sa sports balita, Philippine Sports Commission nag-araw sin dispensa sa napagka-delay sa mga bonuses sa pipira nga mga atleta. Mga kasangkayan, antis ang detalye sa itong mga magpasong nga mga balita, ading unain na pipira nga mga pahinumdum. Gets me going. Great music all the time. At 98.3 Radyo Katarman ang sigurado ka. Only on Radio 98.3 FM. It's on. Republic of the Philippines, Department of Energy, July 24, 2019. Mr. Hector M. Pedelicina, Project Supervisor, Acting General Manager, Northern Samar Electric Cooperative Incorporated, Barangay Magsusay, Bubong, Northern Samar 6.01. Dear AGM Pedelicina, we are endorsing the Dutch letter of Ms. Maria Central Y. Manrico, Vice President and Head of Revenue and Regulatory Affairs of the National Grid Corporation of the Philippines, or NGCP, dated July 4, 2019, and first Undersecretary Felix William B. Quinquedelia, providing the Department of Energy with the details of the unplanned outage incident along NGCP Katarman Alinlaoang 69 kV transmission line on March 24, 2019. Thank you. Very truly yours, Mario C. Marusigan, CZP, Director 4, Officer in Charge of the Power Industry Management Bureau. Republic of the Philippines, Department of Energy, July 4, 2019. Attorney Felix William B. Quinquedelia, Undersecretary, Department of Energy, Energy Center, Rizal Drive, Bonifacio Diablo City, Taguig City. Subject and planned outage along Katarman Alinlaoang 16 kV transmission line on March 24, 2019. Dear Music Quinquedelia, this is to provide the OE with details on the planned outage incident along NGCP Katarman Alinlaoang 69 kV transmission line on March 24, 2019, which resulted to power interruption as complained by Mr. Emmanuel P. Harris. On March 24, 2019 at 11:07 p.m., Katarman Alinlaoang 69 kV transmission line tripped, which resulted to power service interruption in Northern Samar Electric Cooperative Incorporated, or North Samar 4 Franchise
area affecting Bobong, Boboluzan, and Allen substations. Based on NGCP's investigation, multiple line faults occurred along the line due to the following. First, burn loading pool of the structure number 1003 along Palanas Caratadarman 16 Cobalt line located in Barangay Tarabucan, Oquendo District, Calvario City, due to wildfire which started in the surrounding grasses, bushes, and eventually spread out to nearby vegetations and affecting the said structure. Second, fallen tree branch which touched place a conductor between structure numbers 9850 and 993T located in Barangay Tarabucan, Oquendo District, Calvario City on March 25, 2019. Said branch may have snapped off from a tree due to strong winds prevalent in the area. Structure numbers 88 to 105, wherein affected structures and included, are located in forested areas where values among them trees, coconut trees, and other forms of vegetation are present. Power was restored in the area on March 25, 2019 at 7:24 p.m. Please be informed that NGCP has ongoing replacement project of all wood poles to steel poles along Palanas Caratadarman and Nawang 69 Cobalt line with traffic completion in 2022. Further, the energization of Calvario Avenue 138 kV transmission line project with traffic completion in December 2021 will improve the reliability of power supply in northern summer. The project involves construction of 138 kV design overhead transmission line from Calvario substation to Amin Long End, which will be initially energized at 69 kV. This is for the information and update of the department. Sincerely, Maria Sansa Y. Manrique, Vice President and Head, Revenue and Regulatory Affairs. Get me going. Great music all the time. At 98.3 Radyo Katarman, sigurado ka. Only on Radio 98.3 FM. It's on. Sa pagpapadayon sa aton nataramdan sa detalye sa aton no balita nasyonal. Ginhangyo yana sa 11 nga mga kongresista ang House Committee on Legislative Franchises na aksyonan ang consolidated version sa 8 nga baladnon nga para sa na franchise renewal sa ABS-CBN Corporation. Nagapirma ang 11 nga mga babalaod sa House Resolution number 693 ni Lagban nga naghatag sin bugat pag respeto sa na freedom of the press bilang indispensable component sa na freedom of expression and free speech. Nakatalaan nga mapaso ang legislative franchise ang ABS-CBN. Yan ang maulpot nga Marso 30 sinsining nga tuig 2020. May ada nala sin 24 nga regular session days ang Kongreso tikang sa Enero 20. Ang sini nga mag-adjourn na para naman sa Holy Week initikang sa Marso 14 tubtob Mayo 3. Sa liyo sinsini nagpapadayon paghapon sa committee level sa Kamara ang franchise renewal sa ABS-CBN. Sa itong naglalabay nga bulan la ini nagtarhog si Presidente Rodrigo Duterte nga kanya pagtatapuon o pag-uulangon ang franchise renewal sa nasabi nga television firm. Para kan lagman ang mga tarhog sa Presidente ini tungod sa na personal grievances. La daw sinsini nga posible nga ulangon ang press freedom. Gin-determinar pa sa nagkonsista nga desisyon sa Korte Suprema dida sa na Chavez versus Gonzales sa National Telecommunications Commission o NTC sa na kaso sini kalabutan sa Garces Tips. Naimod luwat sa desisyon si sini nga sumal sa kanya ang chilling effects sa na press freedom sa na pagsupil sa na freedom of speech ngan press. Sa kadugangan nga balita, iginamanduan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang Armed Forces of the Philippines para nga pag-andaman ang evacuation sa mga overseas Filipino workers sa Middle East.
Partikular nga ginapapaandam ang mga air assets sa Philippine Air Force nga naval assets sa Philippine Navy para sa posibleng evacuation sa mga Pilipino sa mga Pinoy nga nasa Iran ngan Iraq. Ini sabot nga sa mas pa nga nagpika pa sa atensyon sabot nga sa Estados Unidos ngan ang Iran kahuman nga mapatay sa na US ang gisusugan nga number 2 powerful man sa Iran ang top general nga si Qasem Soleimani. Mula sa Department of National Defense spokesperson na Director Arsenio Adulong, ginpatawag ni Presidente Rodrigo Duterte kahapon sa Malacanang sa Defense Secretary Delfin Lorenzana, Armed Forces of the Philippines Lieutenant General Filimon Santos, Philippine National Police Officer in Charge Lieutenant General Archie Gamboa, nga ng mga major unit commanders sa Army, nga Navy, nga Air Force. Sigun sa datos na sa 1,600 nga mga Pilipino ang nagtatrabaho sa Iran, nga ginbabanabana naman nga ada sa 6,000 nga adto naman nagtatrabaho sa Iraq. Samtang sa luyusin sini, hugot naman nga ginmo-monitor sa Armed Forces of the Philippines nga PNP ang sitwasyon sa Middle East. Ginapahilawig pa sa na Department of Health o DOH tubtob sa Abril sa sinang tuig ang sabayang patak kontra polio o SPKP sa Mindanao nga National Capital Region o NCR. Para sa NCR magkakamayada sa na duhang round ini sa Enero City tubtob 20 City nga Marso 9 tubtob 20 sa sining tuig. Samtang sa Mindanao naman, initikang sa Enero tubtob 12 sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga, Isabela City, Lambayong, Sultan Kudarat. May mga duha pang may paduha nga dugang rounds liwat sa sining nga pagbubuhaton sa tanan nga mga rehiyon sa Mindanao tikang Pebrero 17 tubtob Marso 1, Marso 23 tubtob Abril 4 sa sinimantang tuig. Padayon naman ang apila ni Health Secretary Francisco Duque Duterte tanan nga makigasarayo nga tumambuligan kadamaan sa napatak kontra polio para nga wakasan ang polio outbreak dinhi sa aton nasod. Sa pagpapalawig sa bakuna kontra polio target sa DOH nga masakop ang masobra 95% sa nga tanan nga lugar sa nasod nga masiguro nga tanan nga mga bata nga nasa edad 5 ka tuig pa ubos matagan sa nasugad sini nga oral vaccine. Sa dato sa DOH, 8 ang report nga kaso sa polio sa nasod nga kadam-an sini tikang sa Mindanao. Gintikangan na nga isa lang sa hearing na motion nga ginsangat sa ampatuan na Massacre Confess na Quezon City Regional Trial Court o RTC. May kalabutan ini nga hirit ni dati ERMM Governor Saldi Ampatuan nga mailiwat ininingad ko sa infirmary facility sa New Bilibid Prison. Samtang may kabulag liwat nga motion na sira Anwar Ampatuan na senior nga naduha sining anak nga na si Police Colonel Banarin na Kamaong. Hirit ni Kamaong nga kareg niya nga klaruhon ang pagkakaupod sa nakanyangaran sa acquitted nga nasa listahan sa convicted. Tungod sa sini, papangaruan ang grupo sa hukom sa nga prosekusyon kalabutan sa ginpapangaro sa Massacre Confess. Samtang magpapatuman o ginpatuman yan nga adlaw sa presyo sa produkto sa petrolyo ang dagdag bawas. May ada sin pagataas sin 40 centavos sa kada litro sa diesel samtang 10 centavos naman ang giiban sa kada litro sa gasolina. May dugang naman nga 30 centavos sa kada litro sa kerosene nga diinig papatuman ang nasabing nga dagdag bawas o iging patuman ini nga dagdag bawas sa produkto sa petrolyo yan ang Martes, Disyembre 7 sisining nga tuig. Nag-evacuate na ang masobra
300 nga mga Pilipino nga na-star sa East Gippsland, Victoria sabot nga sa pagpapadayon nga vast fire sa Australia. Sa nga interview ginasugad ni Canberra First Secretary nga Consul General ASEAN o Ian Karingal nga temporaryo nga ada sa evacuation centers ang mga Pilipino. Sumala sa Karingal nga ginpatuman ang pag-evacuate bilang precautionary measure. Hindi ko man nga may upod ang duhang balay nga sa mga Pilipino nga residente sa 105,500 nga mga tinupok sa vast fire sa nasabing nga lugar. May nanumduman nga sa Setyembre 2019 pa sa magtikang ang nasabing nga vast fire sa Australia. Rason na para nga mag-evacuate ang kadamaan nga mga residente tikang sa kanra mga panimalay. Nagtikang ini nga ma-deploy o nagtikang naman nga mag-deploy sa mga kasundaluhan ang nasabing nga nasod para nga puan atong nasod para nga tumambulig sa mga volunteers nga na para nga magpatay sa nakalayo nga napag-evacuate sa mga residente dito sa Australia. Samtang ginpirmahan na sini kahapon ni Presidente Rodrigo Duterte ang pambansang budget para sa tuig nga ini ang 4.1 trillion General Appropriations Act of 2020. Ginsugad ni Presidente Duterte dito sa kanya ginhatag nga mensahe nga ang spending plan sa tuig 2020 ini suporta sa gintutumoyo sa gobyerno nga maging super bracket income country ang Pilipinas nga ihamubo sa 14% didaan na kakurian sa pagtatampos sa kanya termino sa nasabing nga budget. 36% dalaan sa edukasyon para naman sa panlawas pabahay ng social welfare sumala sa presidente. Ngan ang iba nga 29% ini gagamiton naman ang pondo sa infrastructure, tourism, trade, job generation ngan agriculture project samtang ang 11% naman na para sa TV servicing. Diretso na nga gintuldukan niya na sa Supreme Court ang issue sa same-sex marriage din sa aton nasod nga igunduduso sa abogado nga si Attorney Jesus Ricardo Falces III. Sa 109 kapaypay nga desisyon, diretso na nga iginbasura ang petisyon nga ini para sa same-sex marriage. Igintagan bugat sa katasasang hukuman nga waray importansya ang argumento ni Falces sa kanya apilar para nga baliktaron ang naunang nga desisyon sa Korte Suprema sa pagbasura sa kanya petisyon sa 2 Setyembre nga ginkokusyon sini sa Family Code ang pagduduso sa same-sex marriage. Nakabutang liwat bida sa napinag desisyon sa Supreme Court in Bank nga ginsurat ni Justice Marvic Ilyunen nga guilty si Falces sa kaso nga indirect contempt of court nga sa ilarong inisin na penalidad nga 5,000 ka pesos ng multa. Ang mga kaupod naman si sininiya nga mga abogado inigin sabon inisa na Korte Suprema. Hugot naman nga naghatag sinapahimatnon ang Supreme Court sa mga petitioners nga kung putrohon sininira ang Contemptuous Act sa sulod sa Korte, iniigsa sa ilarong sirasin mas mabugat pa nga penalidad. Samtang gimpahinomdom naman ni PNP OIC Police Lieutenant General Archie Gamboa ang mga kapulisan nga overweight nga mag-iban sa kanra timbang. Sumalakan Gamboa may mga sanctions para sa mga kapulisan nga diri makaka-comply sa tama nga body mass index o BMI. Ang mga pulis nga wala sumala sa kanya sa tamang nga timbang ini diri tudiyangan nga makapag-schooling nga requirement para sa promotion. Ginsugad pa ni Gamboa nga wala exempted sa mga pulis initikang sa kanya tubtub sa pinakahamubo nga ranggusan pulis hindi kikinahanglan nga nasa maupay ang panlawas. Samtang diri ila sumala sa kanya para sa imahe sa PNP kundi para liwat
sa pangkalugaringon nga kaupayan sa nakapulisan. Gipahinumatnon pa ni Gamboa nga pipirmahan niya ang direktiba para sa implementasyon sinsini. Igin halimbawa pa ni Gamboa ang nakanya kalugaringon nga overweight paghihapon sa nakanya edad. Mao naghimo siya liwat sin pamaagi para nga makuha ang ideal body mass index. You're listening to Radyo Katarman News FM. 98.3 Radyo Katarman News FM. Notice of payment of real property tax for calendar year 2019. Notice is hereby given that payments of real property tax for calendar year 2019 as occurred on January 1, 2019. This tax may be paid in 4 hindi ako nararapat sa'yo. Bakit hinayaan pang mahulog ang puso sa'yo? Wala akong magawa, minahal kita kagad ang puso kong ito. Kanino ba dapat? Naranasan mo na ba na umibig sa tao na di bala para sa'yo? Pagkatapos mo ng mahal, ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. Alam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa akin hindi nadama. Naramdaman niya na mahal mo siya, pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata na pabigit habang binabalikan ng mga nagdaan. Hindi na malaman anong dahilan pala, tinatanong mo kung saan nga ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal. Bakit dito nauwi ang pag-ibig na ibinili? Bakit mo nilagay sa kalimutan na tiyagi ito pagsukli? Pag-iwan di maikubli kapalit ng aking katapatan na tila parang sa akin pagturo saan mo ang mali at